Üks põhjus võib meie selja taha näha, Arvo Pärt tekkis küsimusena, et aga selline muusikafenomen ei saagi sündida kuidagi lagedal platsil. Seal peab enne mingi ajalugu, enne mingisugune taust olemas olema. Kui tunned asja tõsisel huvi, siis ei ole teist teed, kui tahad selle informatsiooni jõuda, et seda keelt siis ka õppida. Ja sisuliselt, kus paremini kätte saada infot Eesti muusika kohta, kui mitte Eestis. Keeleõppes hakkas kõigepealt isetegevuslikult, et seda keelt kuulata, ma üritasin kuulata Raadio Vaba Euroopat. Minu meelest sa püüdsid tollal ka raadioamatöörina eestlasi eetri kaudu kätte. Ja see ei õnnestunud. See väga ei õnnestunud. Ultralühilaine ei levi nii kaugele. Ma võin täiendada, et alustasime Hasselblatti grammatikaga. Sealt me saime siis grammatika põhitõdesid kätte ja kirjutamise kaudu sai ka praktiseeritud, aga see tähendab, mina näiteks ei olnud see, kes kohe oleks rääkima hakanud, Hansi vastu oli see, kes kohe rääkima hakkas, et me oleme suhteliselt erinevad keeleõppija tüübid, mulle tundub. Ja, see on tõsi. Siis hiljem tuli see ühekeelne E nagu Eesti, ta oli selline ajakiri nagu Estonia, see oli nagu luule ajakiri, kus oli ühel vasakul poolel oli eesti keeles kirjas ja paremal poolel oli saksakeelne luuletõlk. Peamine tõlkja oli seal Gisbert Jänike. Kuskil olevat öelnud, et kui ta kunagi pensioni läheb, siis ta iga aasta tahab uue keele ära õppida. Ja see avaldas tollal sügavat muljet, miks ei ole siis ka võimalik ära õppida siis eesti keelt. Ise õppimine on küll väga efektiivne ja tõhus meetod, aga loomulikult on mõned asjad, mida kätte ei saa. Omal ajal oli siis olemas selline intensiivkursus. 5 nädalat said sa kõikidest teistest asjadest vabaks. Ja kui grammatika on selge ja 1000 esimest sõna on enam-vähem selgeks õpitud, siis on tegelikult eesti keelega väga hea seis, eriti veel, kui on saksa taustast väga palju laensõnu on tulnud saksa keelest, et sa tunned kõhu kaudu ära, et see peab see sõna olema ja ongi, nii et selles mõttes see müüt eesti keel olevat üks raskemaid keeli maailmas, seda me võime Hansuga vist kummutada. Eriti lihtne on näiteks lugemine ja hääldus, et eesti keel on niivõrd foneetiliselt kirja pandud. Ja see, et selline paljude käänete süsteem on, et see on tegelikult nii süstemaatiline, nii loogiline. On 4 käänet, mida peab suhteliselt rangelt tuupima. Nimetav, omastav, osastav ja osastav mitmus. Kuidas need tüve muutused seal on, seda peab lihtsalt teadma. Seal on mingisugune nagu kaudne loogika, aga mõnikord see loogika rakendub, mõnikord ei rakend. Need võiks olla mingi 150 või maks võib-olla 200 sõna. Kui need on ära õpitud, seda probleemi ei ole. Me oleme väga õnnelikud, et me saime suurepärase juhendaja, professor Mart Humal. Temal oli nii palju kannatust ja viitsimust. Kohtus juhendamise korral kas või 3-4, võib-olla 5 tundi järjest ja vaatas magistritööl lause iga sõna läbi ja korrigeeris. Tänapäeval nüüd, kui mul endal juhendatavad on, kui ma saan ja ma näen, et on vaja keele tasandile minna ja kuna teaduskeel on veel omaette keel ja paljud tulevad oma kõnekeelega, ise nüüd olen samas olukorras, et ma toimetan oma tudengeid, nii-öelda annan seda, mida olen ise tänulikult vastu võtnud ja Hans samamoodi. Teaduskeele õppimisel võtsin seda Margus Pärtlas raamatut ette, kus ta kirjutas Eduard Tubina sümfooniatest. Lugesin seda läbi ja kirjutasin välja kõiki sõnu, mida ma ei tea ja tõlkisin praktiliselt kõik sõna haaval. Sellega ma õppisin nii sõnavara kui ka lausete struktuuri ise ärasusi. Alates esimesest siia tulekust me oleme siis käinud igal aastal praktiliselt ja siis oleme ka antikvariaat praktiliselt pooleldi tühjaks ostnud. Ostsin endale terve, sina ostsid ka vist isegi sina ostsid selle ENE või e-entsüklopeedia. Nende raamatute kaudu siis ka tutvusime keelega ja kuna sa küsisid enne, et kuidas eestlased reageerisid, paljud eestlased tahtsid
kõigepealt oma võib-olla saksa keelt, aga enamasti oma inglise keelt kasutada. I speak English well. I learn it from a book. Et me pidime üsna julmalt ära keelama teiste keelte kasutamist. No mõne aja pärast võib-olla inimesed olid tegelikult õnnelikud, et keegi viitsib seda väikest keelt ära õppida. Algusajal saime regulaarselt kiita, ehkki midagi kiita ei olnud väga, et keel on kasutamiseks. Meil on ainuke šanss seda õppida, kui me seda kasutame. See, et eestlased on pikem suletud, vähemalt nii öeldakse, on see müüt. Väljaspool vaadates ongi tõepoolest nii, mina olen ka pikem selline teatud olemus, nagu ja ma usun, Hans on sarnane, et me tegeleme iseendaga ja see sobis ja kui eestlased ka nii olid, siis me ei sattunud konflikti, et selles mõttes suhtlemisviis ka sobis ja koos keelega avanesid eestlased ka. Me ei saagi ühe vitsaga lüüa kõiki eestlasi, need on nii vähemalt miljon erinevat.